Hola, les doy la bienvenida el día de hoy a nombre de Sendero Saludable. En esta ocasión hablaremos de uno de los alimentos más ricos en propiedades curativas y medicinales. Cuenta con múltiples aplicaciones y con extraordinarios beneficios. Me refiero al maravilloso jengibre. En esta ocasión conoceremos sus efectos para combatir la tos con flemas en personas adultas. El jengibre, ¿qué no hace el jengibre para nuestra salud? Afortunadamente pocas cosas son las que no, y desde luego que para la tos es un remedio muy recomendado. El jengibre cuenta con importantes vitaminas y minerales como el fósforo, potasio y la vitamina C. Tiene propiedades expectorantes y antiinflamatorias que reducen los síntomas de las vías respiratorias como la tos. Facilita la expulsión de flemas y limpia las vías respiratorias. Además, fortalece el sistema inmune protegiéndonos de enfermedades. Los resultados suelen darse en muy poco tiempo, así que no esperes más y comienza a utilizarlo. ¿Cómo consumir el jengibre para la tos? Te sugiero preparar una infusión con 3 trozos de jengibre fresco en 500 ml de agua. Permite hervir por 10 minutos y añade el jugo de medio limón y una cucharada de miel. Retira del fuego y deja reposar 10 minutos más. Posteriormente bebe la infusión 3 veces al día. El limón ayudará a mejorar las defensas al ser antioxidante y la miel resulta expectorante, al mismo tiempo que mejora el sabor de la infusión, pues el jengibre tiene un sabor particular, ligeramente picante que no suele ser del agrado de muchos, aunque no es demasiado comparado con los beneficios. Resultados en poco tiempo, protección garantizada, además de los muchos beneficios más que el jengibre nos aporta. Muchas gracias por tu compañía. Me despido a nombre de Sendero Saludable. Hasta la próxima, suscríbete al canal y comparte. Gracias.